February ni 28, 2026 kum ni a si. Ka umnak Canada in cun zinglam nazi 8 kim zikte a si. Ka hmin Salai Tluangkip Thang, Salai Thangte tiin theih ka si ṭheu. Tu hi Canada ram ah ka um. Tuṭum online in zapi theih ih thu hun rel ka duhmi cu Chin timi le Laimi timi thu ah mi tampi kan thinlung a buai. A ṭhatnak um vekin ṭhatlonak khal um. Cunah ka nunnak ihsin ka thil ton, ka hmuh tonmi, ka theihthiammi ka hun rel ding. Ziangahtile Chin kan ti ahcun zo pawl a huap ih, cule Laimi kan ti tikah zo pawl a huap timi ah tampi kan thuruat dan, kan leitlun hmuh dan, kan politics tiangah tampi in hnaihnok ṭheu. Cucu sisehla, ka thuhla malte ka hun rel ding. Kei hi ka suakmun khua cu Kalaymyo a si, Kalaymyo ah Sagaing Daing ram, Sagaing ram sung ih Kalaymyo. Politics zawng in kan rel a si le, tuhlan ah cun Kalay ram kan timi cu Chin ram a rak si, an rak ti ṭheu. Ziangkhal si le, tu dinhmun in kan rel si ahcun Sagaing Daing timi sung ih Kalay ah ka rak suak. Ka pa hi tui Kalay ihsin, Tawngphilai ihsin hla lem lo, Lingsuh khua a rak suak. Tu ahcun Lingsuh kha Myaunghlah an ti. Kan nauhak lai ah Myaunghlah tla kan rak ti lo. Lingsuh kan ti. Kawl pawl in Le Insuh an rak ti. Asinain ka pa lam pawl cun Lingsuh an rak ti. Kha cu thudang va sisehla. Cun ka pu, ka pa ih pa maw, ka pu hi tui Zanniat ram ih Khumzing khua ah a rak suak. Curuangah ka pu lam ihsin cun Khumzing mi ti theih kan rak si. Cucu ka pa lam in Lingsuh suak asinain ka pu lam in Khumzing suak kan si ruangah ka pa in Khumzing ṭong an rak ti ih Tlaisun ṭong, Tlaisun tla an ti, Taisun ti si maw? Taisun. Tlaisun ṭong in ka nauhak lai ihsin an rak biak. Cucu ka pa lam ihsin. Asinain ka pa ih suahnak Lingsuh ahcun ka pa sungkhat hmuahhmuah cun tu hnu upat hnu lam ih ka theihmi cu an rak hmangmi ṭong kha Lingsuh ṭong kan rak ti men hi, asinain Zanniat ṭong a rak si. Kha kha ka pa lam in sisehla. Cun hrin lam in kan rel a si le ka pa lam hi Laizo hrin an si. Cun ka nu lam in ka hun rel sehla, ka nu hi Falam kiang ih Baila khua ih suak a si. Baila cu Falam kiangte, Falam thlang ih khua fate pakhat a si. Ka nauhak lai vei tampi ka rak tlawng ṭheu. Falam kiangah a si. Tu cu Baila khua a um nawn lo. An hloter. Laizo pawl an fim tuk ih Baila khua an hloter. Baila khua hlo. Kan san ah Baila um nawn lo. Cucu thudang va sisehla maw? Cucu a si. Baila khua cu a dintu, khuabawi ṭuantu kha hlanlai ahcun Tlaisun hrin pawl an si. Tlaisun pawl ih tohmi bawi, Tlaisun pawl in khami kha khua kha uktu dingah anmah minung an rak ret. An rak ret ih asinain khatawk ih a khua khat khua ih um pawl a tam sawn cun khualsim ṭong an hmang, khualsim mi an tam kan ti men ding. Asinain uktu ngaingai cu Tlaisun. Tlaisun ih uktermi an rak si nain Tlaisun ṭong an hmang lo. An khua ahcun Khualsim ṭong an hmang bik. Cunah Bailami kan ti ahcun Khualsim asilole Khualsim ṭong hmang ti theih a si. Asinain a khua kha tuhlanah a ram leilung hmun kha Laizo tlangkulh sungah an rak telh ruangah Laizo an va ti tikah Baila kha telh cih an si. Cunah matu ka relmi Baila khua a hlo Laizo pawl in maw, Laizo ka ti tikah Laizo hrin a si lo maw? Tui Laizo tlangkulh kan timi Falam Laizo ka ti men ni. Falam Laizo pawl in an thawnter ih, cule tu cu Baila in khuaram an nei nawn lo si ko cu. An historical land a hlo. Cu rel duhmi cu ka nu lam ihsin ka pu hi Baila khua uktu pawl an rak si, lal an rak si. Cun hrin lam in hun rel a si le ka nu lam ihsin cun Tlaisun lam an rak si. Cu ziang ruangah cuvek ka hun rel vivo ti le Chin le Laimi thu ka hun peh duh ruangah. Cunah khavek ih ṭhang ka rak si ruangah Kali lamah, Kawlrawn ah, Laitlang lamah, nauhak lai ihsin ka rak tlanlennak ka thutheih le ka thilton pawl cun Laimi, Laimi ti kha kan thutheih le kan thuton a si. Ka nauhak lai ah Halkha timi tla ka rak thei lo. Neta le Halkha kan ti lo ih Hakha kan ti, kha kha cu thudang va si sehla. Halkha, Halkha timi tla, Halkha, Hakha ti vek tla ka rak thei lo. Laimi ka thei ih, Falam ka thei ih, nauhak lai ihsin ka nu hnen tui Laizo ṭong an timi, Falam ṭong neta, Falam ṭong an ti ih, Laizo ṭong in ka rak ṭhang, ka pa in Tlaisun ṭong in i biak. Kali ah ka um ih Kawl ṭong. Cuvek cun Tidim ṭong thawn. Cuvek cun rawi zetin ka rak ṭhang. Laimi, Chin ti kha thinlung ah cun a rak um. Asinain kanmah thawn bang aw lo, kan kiang ih ka hmuhmi cu tui Sihzang pawl, cule Tidim pawl an ṭong a bang lo. Asinain an bang aw zikte kha pawl kha an um. Cutikah Chin kan va ti tikah, Chin kan ti ahcun, aw, hi pawl tla an si, hi pawl tla an si an ti neta. Cun Kawlram harsa ram ṭha lo ruangah Kawlram in Mizoram ah kan rak vai. Kan rak vai ih Mizoram kan thlen hnu ahcun ziang ka va tong ti le, aw, Zo hnahthlak ti vek pawl kha kan hun thei vingvo cu. Zo hnahthlak ti vek kan rak thei. Mizoram kan um hnuah, Mizoram ka um hnuah ka tonmi lala cu ziang si ti le, Lai timi le Mara timi kha rak thei lala. Ai, ziangtin Kawlram lamah kan um lai ahcun Laimi kan ti ahcun Falam ṭong hmang pawl, Laizo ṭong hmang pawl kha Laimi an si lo maw? Atu ahcun hiangtin hitawk ih Laimi ti pawl cu zo si ti kan va zoh le. Aizawl ka um lai ah radio kan ngai ṭheu ih Mizoram ih All India Radio Channel ah Lai program um cu an ṭong hmangmi cu Hakha rak si cu, Hakha, Halkha ṭong. Ai hi cu a ziangti Halkha ṭong si lo maw, ziangti Lai an ti. Neta le Mara an ti lala. Ai, a ziangtin ka ti. Neta le nei ngai ih milte hrawng ka hun thei ih ram uk dan tete kan an hun rel. Casiar le thu le hla pawl, ziang maw tikah Lai Autonomous District Council, LADC ti vek. Oi. Cun Mara Autonomous District Council ti vek. Oi. Cu Mara Lai a rak bang aw lo. Cuvek pawl thawn neta le upat hnuah Chin politics ti vek, phun le hnam kan pipu, hrin le hnam kan sinak pawl, phun le hnam kan sinak pawl ka hun zong vivo tikah cun tu hnu ih ka fianmi cu ziang si ti le Chin kan timi le Laimi timi hi a huap awknak le a bang awknak cu um nain a bang aw lonak te cu um si ti kha si tui ka rel duhmi cu. Tulai ah kan pastor pawl, kan saya pawl, phunsang pawl le upa lam pawl in Chin National Day ti vek ah le cu sermonnak ah ti vek ah mipi hmai thurelnak ah Laimi, Laimi, Chin, Chin kan ti. Asinain thu kan hun thuanthu kan ti men pei cu maw? Zanniat ṭong in cun thuanthu an ti lo, tluanthu an ti. History, story kha thuanthu si. Tluanthu kan va ti kha cun Zanniat in cun history a si. Story le history kha a bang aw lo. Asinain Laizo ṭong in cun thuanthu kha si ko maw? Thuanthu kan zoh vivo tikah pupa suahkeh dan. Tui Chin ram ih um pawl hi kan pupa suahkeh dan a rak bang aw thluh lo. A tam sawn cu Kalay Valley ihsin kai cu kan si thluh ko. Asinain kan va kai tikah hmun khat ah kan um tlang thluh lo. Khatawk ihsin kha ziang ruangah khi Northern Chin kan timi pawl, tui Tidim lam pawl, Tonzang lam pawl, Sihzang lam pawl, annih pawl in Laimi an ti aw dah lo. Laimi an ti aw dah lo, lo, lo. Chin ti kha cu a duh khal an um. Hrekkhat cu kannih cu Chin kan si lo, kannih cu Zomi an ti, kha cu thudang va rel sehla. A tlangpi cun Chin in an huap aw. Cu hnu lamah tui Mindat Kanpetlet kan timi pawl, Mindat timi khal khuahmin, Kanpetlet kha khuahmin thotho, miphun hrinhnam hmin ngaingai tla si lo ti kha neta lamah ka theih dan si. Kha pawl ih thu le hla hun zong vivo tikah annih pawl Laimi an rak ti aw lo. Laimi an rak ti aw lo. Curuangah Mizoram ih Mara pawl khal kha tuah Chin Hills ah Mara an um thotho. Mizoram khalah Mara an um thotho. Ziangah annih Kawlram ah cun Mara an va ti aw ciamco lo hmanah Chin ah an tel ko fawn. Mizoram ah cun Mara an cang fawn ti. Cun Chin Hills ih Kawlram lam ih kan theimi Halkha le Falam cu Laimi kan ti asinain Mizoram a va thleng tikah cun Lai a va ti tikah cun Hakha an cang. Ruat ciamco thlang. Cuvek cu mi tampi an buainak si ve ding. Cunah ka hun rel duhmi cu ziang si ti le Laimi timi hi zo pawl si timi si ka rel duh. Lai a si lomi pawl, hrinhnam dang, peng dang pawl cu ka rel ban lo. Ka rel asile ka ṭhelhnak um tikah lungawi lonak a suak thei, huat awknak suak thei ruangah ka rel lo ding. Asinain fiangte ih ka theihmi cu ziang a si ti le Lai timi cu fiangten ka thei. Tu hnu lamah Lai kan timi cu Lailun, Lailun ihsin rung thokmi si. Lailun timi cu lungkua, lungpuk, tui Falam kiang ih ummi, Falam kiang kan ti men ding, Falam thlang lam ih ummi hi Google Map ah kan zoh sile hi tawk hi, hi tawk ih um, hi tawk ih rak thleng, rak um tlang pawl, hi tawk ih pipu pawl rak um in hi tawk ihsin rak karhzai pawl kha Laimi an si. Curuangah Lailun ih rak um tlang pawl cu an ṭong khal a bang aw. Cun an phun le hnam sinak a tlangpi an pe aw thluh. An ṭong a thupi bik ah an ṭong a pang aw. Tu kan san ah Laimi kan va ti tikah Zo pawl, Mizoram ih Lai kan va timi pawl kha Halkha, Chin Hills ah cun Halkha pawl an si ko cu. Cun Chin Hills ah cun tu ah Laimi kan ti pawl cu zo a si thlang. Halkha ṭong hmang pawl kha an pawl kha nannih Laimi nan si lo, tiin tui Falam ṭong hmang pawl in an ti ngam lo ding. Maw, Laimi nan si lo an ti ngam lo ding. Laimi tiah Chin Hills ah cun kha pawl kha a huap tel. Cun tui Falam ṭong hmang kan timi pawl, Falam peng a um hmuahhmuah a tam sawn maw? Tui ziang e, ziang ha, ziang saw ṭong hmang pawl hi, kha pawl hi, hi pawl hi Lailun ihsin karhzai pawl an si thluh. Curuangah a fiangmi cu Laimi timi cu Lailun suak. Tuhlan lamah Mizoram ka um lai ah a rak lar zetmi pakhat cu ziang si ti le Lailun Foundation ti vek maw? Lailun group mail ti vek kan rak nei. Laimi, Lailun a rak lar zet. Cucu si Laimi kan ti tikah cun hitawk Lailun ih rak um tlang, Lailun ihsin karhzai pawl an si, Lailun ihsin karhzai pawl, Lailun ihsin khi thlang lamah feh vingvo tui Halkha peng ram pawl, Lailun ihsin, Lailun lam ihsin, hitawk lam ihsin, Falam peng lam ihsin, thawn aw vivo pawl an si tlun zaten. Zohman in kannih pawl cu hi, dunglam kan ti ve, nitlak lam, India lam sin ra pawl kan si an ti lo maw? An ti lo. Kannih cu khi, ziang lo lam, Kawlrawn lam, Kawl pawl umnak ram ihsin ra pawl an ti aw lo. Kalay lam ihsin kai vivo ih Lailun lam thleng, Lailun ihsin khati tui, Hakha Thantlang ram pawl kha tawk khati thlang lam ih thleng vivo pawl kha, kha pawl kha si. Curuangah rel duhmi cu Laimi kan ti pawl kha pawl kha huap. Matu ka relmi asinain saklam ram pawl um pawl kan ti men ding. Northern Chin pawl Laimi an ti aw lo, ziang ruangah Lailun ah an pipu pawl kha Lailun ih thleng an si lo. Lailun ah an pipu pawl an um lo. Curuangah Lailun ihsin karhzai pawl lawngte kha Laimi an si. Curuangah rel duhmi cu Laimi cu Chin an si ko e, asinain Chinmi zate Laimi an si lo timi kha si. Mizoram ah Lai Autonomous District Council a um, Laimi timi dangte a um. Asinain Mizoram a um zate Laimi an si lo. Cuvek thotho in Mizoram ah Mara an um, Chin Hills khalah Mara an um. Asinain Lai an ti aw lo. Ziang ruangah Mara pawl in Lai an ti aw lo timi cu ka rel ban lo maw? Kha kha cu anmah pomdan le an history a um ve ko ding. Kha cu va ret sehla. Asinain rel duhmi bik cu Lailun ihsin suak pawl kha Laimi an si. Lailun ram ihsin karhzai pawl kha Laimi an si. Bet dingmi ka duh. Ziang si tile Lailun ah a thleng lo pawl kha cu Laimi timi in a huap a remcang lo ti kha si. Lailun ih thleng lo pawl tu ah Tidim kan ti men pei cu ti. Tonzang Tidim, Tidim ṭong hmang ka ti ding, Paihte ṭong hmang pawl, Sihzang ṭong hmang pawl le khi Zo kan ti pawl, kha pawl kha Laimi an ti aw lo. Kannih in Laimi va ti ciamco khalle an lungkim lo ding, an thinheng lamlam sawn ding. Cuvek cu si, cuvek ruangah cun Laimi kan ti bikah Zopi kan huap. Matui ka relmi Lailun ihsin suak pawl, Lailun ih thleng lo pawl kha, Lailun ih thleng lo, Lailun ihsin karhzaimi a si lomi hrin le hnam pawl kha Laimi ih va huap ciamco kha thil mawi khal a si lo, thil dik khal a si lo ti kha hun ret tel a ṭha, hun bet tel ka duh. Cutikah tuah Lai timi, Laimi, Lairam ti kan va rel tikah khan Falam peng, Hakha peng le Thantlang peng kha Laimi tiah cun kan va huap bik tiin thinlung a um ding. Cu lak sungah Falam peng sungah Laimi timi in a huap lomi a um lai. Ziangahtile lailun ih thleng lo pawl kan um. Lailun ih thleng lo pawl lakah khuitawk ah kan ṭhen aw tile Manipuri River an timi Run ti, Var ti maw kan ti ding. Himi Manipuri River Run ti kan lo ih tang pawl, hrin le hnam pawl kan um. Kha pawl kha an ṭong khal a bang aw lo. Cucu zo pawl an si? A tlangpi in peng dang pawl ka rel ban lo ding. Tuih Falam peng kan timi sung ihsin zo pawl tile Zanniat pawl, annih pawl hi lailun ih thleng an si lo. Zanniat hramthoknak an history kan zoh a si le an pupa pawl kha Run tipi kan kan lo ding ti a si. Kannih cu Run ti kan kan lo men ding, hitawk ah kan um ding an ti, an va tang ih khami an tangnak hmun Zanniat ṭong cu an va com hmun kha maw? Khami hmun kha lo com ti kha a si. Khavek kha an history si ruangah Lai an ṭong khal a dang. Zanniat in, Zanniat ṭong le tuih Laimi ṭong a bang aw lo. Curuangah Zanniat kha Laimi ah a tel lo. Cuvek thotho in lailun ih karhzai a si lomi, lailun ih suak a si lomi Falam peng ah hrin ziangmaw zat an um lai. Hualngo pawl khal in kannih khal lailun ih karhzaimi kan si lo an ti a, a dik khal a si ding. Ziang khal sisehla, hrin hnam dang pawl cu an history zate ka rel ban lo ding. Asinain Zanniat pawl cu lailun ih thleng an si lo. An thlen lonak, comnak, lo com khua tivek khal tuni tiang um lai. Curuangah Zanniat pawl in Run tipi ihsin nisuak lam ram hmuahhmuah kha pupa san ihsin hihi Zanniat ram a si ti an rak ti. Kha pawl cu an ṭong khal a bang aw, phun le hnam sinak ziangziang khal an ṭawm aw thluh. Hrin cu tampi um. Asinain phun an va sinak, tribe pakhat an sinak ah khan hitawk ih lailun ihsin suak a rung karhzaimi tribe pawl le lailun ih thleng lo a tang pawl ih kan history le kan ṭong maw, kan culture, tradition a bang aw lo ti kha ka hun rel duh. Curuangah thupi bik ah himi podcast ih ka hun rel duhmi cu Laimi cu Chin a si ko e, asinain Chinmi zate Laimi an si lo. Lailun ihsin karhzaimi, lailun suak pawl lawngte kha Laimi in a huap a si. Cun lailun ih thleng lo, Chin Hills ih kai lo khal kan um lai, Chin kan va huap tikah kha tla kha theihthiam a ṭul maw? Tuih Kalay Kabaw lam ih Yaw maw kan va ti ding, kha pawl khal kha, khavek hrinnam pawl tla kha lailun ih thleng an si lo. Chin Hills ih um khal an si lo. Pipu san lam ihsin tuih Kawlrawn kan timi hmun zawl ramah an rak um. Kawl pawl ih bumnak ah an rak tang ih Kawl ṭong lawng an ṭong thlang. Buddhism, Buddha bata, Buddhist sakhua kha an sakhua an hmang. Cutikah Chinmi cu kan si ko an rak ti. Asinain kha pawl kha Laimi an ti aw lo maw? Curuangah politics ah huap kau duh zetin Laimi ti zate huapter thluh. Nisuaknak lam, nitlaknak lam, sak lam, sim lam, zate Laimi nan si, va ti. Kha kha thil remcang si lo. Curuangah ṭong khal maw? Hlanlai ah rak ṭhangso hmaisa bik pawl cu zo an si ti le, neta bik ih British rak do ih, rak dotu, a tangtu bik kha, hruaitu bik kha Tlaisun Falam a rak si. Cun neta le British in Falam an rak uk ih Falam ah an um cilh. Cutikah Falam ṭong hman kha thupi thupi zet ah an ruat. Cun Falam peng kha thupi bik ah an ruat. Cun Laimi timi kha thupi bik ah an rak ruat. Cuvek pawl cu an si tikah khami pawl in nainganzi lamah Chin politics ah kan va hruai, kan hruai tikah kha pawl ih kaihhruainak ah zate Laimi va siter ti vek maw? Tusan tiangah Laimi kan va ti kha, kha pawl kha huapter ciamco kan tum ṭheu kha a remcang lo ti kha ka hun rel duh. Cutiang tu sisehla, curuangah Chin timi le Laimi timi kha huap, zo tiang kan huap. Laimi in Chin an ti aw ko, an ti aw thei. Asinain Chinmi zate kha Laimi nan si, va ti kha thil remcang si lo, thil mawi si lo. Aw, pakhatte ka hun bet duh, ṭong thuhla. Hlanlai ah Falam peng kha British pawl ih rak uk si ruangah a rak ṭhangso hmaisa bik. Neta le Christian lam ih rak karzainak tui, Hakha peng khal an rak ṭhangso. Cutikah neta a ziang rung cang ti le Falam ṭong hmang le tui Laizo ṭong hmang le Hakha ṭong hmang kha kan rak zuam aw, tuni tiangah kan zuam aw, an zuam aw. An zuam aw ih tunaite ka thil tonmi ka hun rel duh. Cu ziang si ti le nikum kha, kei hi Chinland Club ah member ah ka rak tel ve ih, cunah Canada in palai ah in rak thlah ih, Malaysia ih Chinland Club, Leilung Tlun Global Chinland Club Conference pi ah, tel in rak siang, ka rak tel ve. Khatawkah conference ah upa pakhat in a relmi ziang ti si le, Chinmi zate kan lungrualnak dingah ṭong pakhat kan hman lo cun kan lungrual thei lo, kan ṭhangso thei lo. Curuangah ziang ruangah tuni tiangah CNF in Hakha ṭong hi Chinmi zate hrangah common language ah ṭong pakhat a sinak dingah ziang ruangah nan pom lo, nan phuang lo, ti a run ti cu. Cutikah CNF ih GS a simi Pu Thla Hei in ziang a ti? Aw, CNF in tuni tiangah kan hmanmi politics ih political statement ah le ṭong ih kan hmanmi bik cu Kawl ṭong kan hmang. Statement kan tuah tikah, thu kan rel tikah Kawl ṭong kan hmang asinain Chin ṭong khal zo khal in kan hmang thei. Zianghman poi lo asinain official ah cun Kawl ṭong kan hmang a si. Ziangahtile Kawlram politics thu ruangah a ti. Cule CNF in Hakha ṭong kha Chin ṭong siseh, Chin zate ṭong siseh tiin kannih ih rel theihmi si lo, kan thu si lo, a ti. Hi thu cu Chin ram a rung ding ih, Chin acozah a rung ding ding ih, Chin Parliament pi in, hi ṭong, himi ziangvek ṭong kan hmang tlang pei ti lungkimnak an nei a si ahcun, an khatawk ih an lungkimmi kha, common language ah a rung cang mai ding. CNF in kan thu a si lo, a ti. Thiam ka ti zet kha kha. Cu rel duhmi cu hrekkhat in Lai va ti tikah khan Hakha ṭong lawngte kha Lai va ti ciamco tla kha kan rak um ding. Maw, Mizoram um pawl cun Lai ti ahcun Hakha ṭong hmang kha si ko cu. Chinland ah Lai kan va ti tikah cun zo si, Falam ṭong hmang pawl le Hakha ṭong hmang pawl kha Lai kan va ti la tikah an va cu aw lala thlang ti. Cuvek cu kan si ruangah, ralrin ṭulnak a um, theihthiam awk ṭulnak a um, kan huap ṭulnak a um, huap lonak khal theihthiam a ṭul ti kha ka hun rel duhmi si si. Cutiang siseh law.